Selanjutnya ada animasi etika batuk. Bisa dilihat ya teman-teman. Selanjutnya ada kenapa etika batuk dan bersin itu penting. Kondisi saat kamu batuk dan bersin dapat menyebarkan kuman dalam jumlah ribuan hingga jutaan. Beberapa kesalahan saat batuk: tidak menutup mulut saat batuk, tidak mencuci tangan, membuang ludah sembarangan, membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai, tidak menggunakan masker saat flu atau bersin. Selanjutnya, tata cara batuk dan bersin dengan benar, seperti tutup mulut, buang tisu ke tempat sampah, cuci tangan, dan lain-lain. Selanjutnya ada penyebab dari batuk dan bersin. Salah satunya ada infeksi, alergi. Saat kita batuk dan bersin, kita membutuhkan makan makanan yang bergizi seperti buah-buahan, sayuran, madu, dan lain-lain. Untuk menghindari batuk dan bersin, kita harus cukup istirahat, berolahraga, makan makanan yang bergizi. Terima kasih sudah menyaksikan edukasi keperawatan tentang etika batuk dan bersin. You don't even know my name,